imunggi miyoisingna aingwonda nusinaga ibungo ngasidi nang hek chak to nang hek thongto gaina aingwonda chak thongto asumnaga nusina harpa numit ado imunggi chak thongnaba gas loithokiba numit amadi soidraba haiba tawbaga oiramle to phare mayam asina asi ojakrashan ngasigi aina chak thongba pali asigi mathel sidi mathakta panba aluga makhada panba yongchaka hekta iron theega yongchak alu iron badi hawai mubiga ironba hawi asumna takpi aduna ai hingkoldagi hawai mubi khara hekcharure yumthangnaba khanaba hauge hairagadi yongchak thinam thadokle hairaga khanaba hauba natragadi upai chule leiti phagi tawbanida yongchak si chule ramdadana yongchak amu khara hekcharure akhoi dida sporing manipurgi dialogue khara copy tawjare hairaga yongchak lae yongchak maku kabok kabok khetokchaba alu yaudana karamni iron gani lon gani karamna yongchak matomta aduna alu lae asumna yongchak alu ironaba ready oijare ngasi aina yongchak alu iron doribase VIP gi sakumda VIP gi mungda cha injang thongbase sing changi sing amu leramdadana sing khajaba uyan lae ironba phuchaba burung burung saurukpa alu mulabra yengjaba mulamale he aina yongchak se ironba thangdaramdaida hapi sigi maram khangba yaubiragadi haibiram asum tawdana yongchak alu ironba phutpasu losinkhre nuja webi noigidi khangjade nupa weba khoigidi nomagi iru jawdaba chungya yade duni ising asaba khara thangkacharam ironba lae ngari moro amadi thum gilas asina churu churu takaijaba alu lae thum moro namnaba alu ase munna takaijaba yongchak lae yongchak alu romu punna takaijaba hawai mubi lae hawai mubi takaijaba ironba se asum iron chale hairaga kanum chu manjale asum tawdana yongchak alu ironba su mathang sida loire mayam adudi matang aswaida kainarasi